Bu kimdir? Nial, bu kimdir? Bu ufaq bala ya da hundaq balası. Ufaq balağa dansa biy demek mülkün, epi-pi demek mülkün. Ya o ne yapa? Ufaq bala yürmege ve laf etmege bilmey, tek süt içe. Nial, ya bu kimdir? Bu qız, qızçıq ya da qız bala. Bu yaşında o ne yapa? Bu yaşında qız bala pek çoq şeyler bile ve bala bağçağa bara. Bala bağçanı bitirip, mektepke barmağa başlay. Men de şimdi bu yaşındayım. Ya bu kimdir? Bu ösmür qız. Ya o ne yapa? Ösmür qız mektepke bara, milliy oyunlar ögrene, nağış nağışlay, tikmege ögrene ve kitaplar oquy. Bu yaşında o anağa ev işinde pek çoq yardım ete. Nial, ya bu kimdir? Bu yetişken qız. Bu yaşında o ne yapa? Yetişken qız institutke, kollecge, universitetke bara ya da çalışmağa başlay. Bu yaşta zenaat ögrenmege eñ yahşı vaqıttır. Nial, ya bu kimdir? Bu qadın ya da apay. Oña apaqay ve ğarı demek mülkün. Ya o ne yapa? Qadın aqayğa çıqa ve yañı qoranta peyda ola. Soñ qadınnıñ balaçıqları ola ve o ana olıp çalışa. Menim anam da qadın kişidir. Ya bu kimdir? Bu qartiy ya da qartana. Onı esli-başlı qadın ya da hurta demek mülkün. Bu yaşında o ne yapa? Qartana evde otura, çöberekler pişire, öz torunlarına çoraplar öre. Men pek sevem menim qartanamnı. Nial, daa bir kere tekrarlayıq. Ufaq bala. Qızçıq. Ösmür qız. Yetişken qız. Qadın. Qartiy. Bu kimdir? Hatice, sen nasıl zenaatlar bar, bilesiñmi? Ebet, epsini bilem. Qani baqayıq, bu kimdir? Bu ekim. Ekim. Ya bu kimdir? Bu aşçı. Aşçı. Doğru. Ya bu kim? Bu uçucı. Uçucı. Maşallah! Devam et! Bu Alim. Alim. Bu ziraatçı. Ziraatçı. Ebet. Ya bu kim? Bu elektrikçi. Elektrikçi. Yahşı. Ya bu kim, bilesiñmi? Bu tikici. Tikici. Pek yahşı. Devam et. Bu emşire. Emşire. Ebet. Soñ kim? Bu politsiya hadimi. Politsiya hadimi. Ya bu kim? Bu oca. Oca. Devam et. Bu balıqçı. Balıqçı. Bu mot modeli. Mot modeli. Bu asker. Asker. Bu kâinatçı. Kâinatçı. Maşallah! Soñ kimdir? Bu cıyıştırcı. Cıyıştırcı. Bu ilâcı. İlâcı. Bu iş adamı ya da biznesmen. Bu mal ekimi. Mal ekimi. Bu tiş ekimi. Tiş ekimi. Bu stüardessa. Stüardessa. Er kesni bilesiñ eken. Bu uquqçı. Uquqçı. Bu mimar. Mimar. Bu kâtip ya da sekretar. Bu taksi aydavcısı. Taksi aydavcısı. Bu fotograf. Fotograf. Ne qadar zenaat bar eken! Bu dülger. Dülger. Bu poçtacı. Poçtacı. Bu yanğıncı. Yanğıncı. Bu santehnik. Santehnik. Sen daa boldurmadıñ? Yoq. Bu memur ya da administrator. Bu müendis. Müendis. Bu gülcü. Gülcü. Bu avtobus aydavcısı. Avtobus aydavcısı. Bu mehanik. Mehanik. Bu dizayncı. Dizayncı. Bu zenaatnı men pek sevem. Men de. Mına bu qurucı. Qurucı. Bu ayaqçı. Ayaqçı. Bular aktör ve aktrisa. Bu müellif. Müellif. Bu qadı. Qadı. Bu berber. Berber. Bu mühbir. Mühbir. Biñ kere maşşallah saña, Hatice, er kesni bilesiñ eken. Bu kimdir? Elmaz, sen qoranta nedir, bilesiñmi? Qoranta, o eñ yaqın adamlardır, soy-soplardır. Qorantañ aqqında bizge añlatıp olursıñmı? Ebet! Mına bu qızçıq menim. Ya bu kimdir? Bu ağamdır. O menden dört yaş büyük. Bu tatamdır. O menden eki yaş büyük. Bu qocamdır. O menden eki yaş kiçik. Qorantañızda qaç bala bar? Bizim qorantamızda dört bala bar. Bu anamdır. Bu babamdır. Aferin! Babañnıñ tarafından nasıl soylarnı bilesiñ? Bu babamnıñ anasıdır. Menim qartanam. Bu babamnıñ babasıdır. Menim qartbabam. Babamnıñ ağası. O menim emcemdir. Babanıñ qız qardaşı, o menim alamdır. Emceniñ ömür arqadaşı, menim yengemdir. Mına bu emceniñ qızı. Mına bu emceniñ oğlusı. Maşalla! Ya ananıñ tarafından kimni tanıysıñ? Bu anamnıñ anasıdır. Menim bitam. Bu anamnıñ babasıdır. Menim dedem. qardaşı. O menim dayımdır. Anamnıñ tatası. O menim tizemdir. Tizemniñ ömür arqadaşı. Menim eniştemdir. Mına bu tizemniñ oğlusı. Maşallah! Balaban ve sağlam qorantañız bar eken. Men soy-soplarnı pek sevem. Yaşasın qırımtatar qorantası!